Hello guys, jotono sari kaham, kha khlai jotono kaham tongna hwnwi. Khe chwng han kaham han hamya. Tangwi hinkhe hinkhe o ko swkang busi bandino dai thwikha babuni babu, oroni babuni boni babu je ang naimani o aphuru watwi manjagwi ya dai thwikha. Thwikha kaham da hwnwi sai maliya tang hwnkha hinkhe mai se abo bo bwswk tongsina dudh rok nwngwi ekdige kosto wngmani bono chakhano hwnwi mano kosto le wngwi tongo bo mai simi mai se chaya hwnkhe ba tong tong kosto ya diba bo. Je jaga phano tongwi thung, bini atma kaham khe tongthung hwnwi ma tongsio, tei tamo khlainai kosto khe mairok phano chai tongkha khe se bono, ta thwi khe twi hwnani mairok se chaliya hwnkha khe ba tei tamo khlainai. He diba? Khe ang aboni bagwi 2 din vlog rwliya. Hwnkhe tabuk kisa sarigo tini vlog se wngkha, nongno bo sawa nang hwnwi nai. Ani swirok nahari, ko nahari tonglai. Phoje. Hello. Fotlo. Fotlo da yang nahala? Ha? Tang khe bujak kha jaga se. Ei jerwa mokol kwchwng kwchwng. Mereng dikhi ko. Chini woksa rok khajak. Hwnkhe tini watwi tong miya horni simi no phaimani bagwi da chini mogodam dui tinta bai thangkha. Hwnkhe chini mogodam aswk torkha. Omo hai wngbaikha, bwthai thaibaikha. Bwthai nangno phunukjaya balok jangkha eko. Ra bwswk bahan khakwna omo hoito bwkhanai omo hai kwchak kwchak khe bahan khatiko. Kwbang khe to ang omo hai bwkhanai hai rosajak rokno bwkhanai rok rabo agi agi ambai sanjago mogodam bari tha thangwi nai te serek sake omono omo haino bwkhanai podre pod khe rabwi rwo o jaga simi no kisa hamsio. Yang rogo khe aswk hamliya. 150 rok hwnkhe thaisa thuisu phano ma sokha. Ma chaya le hwnwi maliya. Kaisa maliya bole. Lai maliya. Ma nokha. Eko yang rogo khe tabuk se. Obo dorok kuphur kuphur khe bwkhanai. Bwkhanai chakya kho. Hello. Koton. Kwlai khe ang kwlai ang. Magole, magole. Ang hai khe nerem sini. One, two, three. Mai sai mi ang ito. Hok tak sama phajo. Dal bai mai mai sa wi ni ang leng ito. Dal cha khang khe ang han se lengu. Yo, yo. Mai cha jagi hai hoi hoi ngu hwnkhe nerem chu. Dal rok han labra rok ma se sa dok ba. Milok da, i bwthai thaini. Brush kiri kha, brush tang tang. O sinjoro bai tam khaina hino. O jaga kaja ya bal khable rakho. Sakon kai jang soro soro. Dum kolo hino. Sao yang nam phung jaga. Si phego de. Si phego de nang tang khaba. Le. Yang saka se saka ing tukana ya. Ai bethala sila. Ni nama kwrwi. Nari kwthalai kha. Ni nama kwrwi. Gudruk gudruk khe. Bo bai. Jerry le the da. I Jerry se bwsar na hai tong. Nung se man jaga nung. Hai. Yak sudi. Ama hai hindi ba. George. Ni dol. George. Ah, my God, God. Ang tini hai phano kisa, onyo rokom. Onyo rokom. Ri kwtal. Ri kisa kwtal kusum. Salak. Tam chalak nang sla. Eh, sing aji. Watwi jora hwnwi kaisa paina bo sutse bo aro hwno. Chalak hwno. Bo aswk no naithok nai bigit kisa. Naiti rok bo tam naithokna na. Ang khe naithokjagwi nakha ta. Ada jere. Jere. Ei, lama o da borok. Biyang de. Saprak itup de. Yogwi thangma logi se lama o se thang tongla. Oro le nobar le thanda. O ang khe puila samani bulwngkha mogodam kwlai tongo, no, baksa kwlai tongo, hwnkhe aboni se bahan kwdak da hinwi tongo, bisingo ang habwi naijakya bwla. Khe bo khe hwno omno rak khana hinwi khagwi chadi hinwi. Hwnkhe chwng tini omno khagwi nai. Rahul, mogodam khakpai diba? Ma khak din tongkha mo. Omno sarigo mosting chalen. Tana nangya se kwbangma. Biko bok khongla. Biko kwrak khak di. Sebenai? Swkang tuk di. Taisa tongkho buphango. Aboni buphango se no. Tongo ta. Igo mo khak di thaisa naigena mo thaisa khagwi ang. Mura? Hai bwkhwnai kwchak wngdi khe rati phu naigena khugwi naigedi. Kwrwikha, kobla. Kobla kwrwikha. Khugwi naila. Kwrwi, kobla kwrwi. Iyo bwskangno chikon sabo. Iyang bongkha. Hingke. Oswk no uju nung na. Khungmaya khuda. O, koi pola seman. Turi ang khugan. Kutruk kutruk khe waisa logi logi no. Ma, ma, pura fresh ase. Pura ma, bukhuk srap sa kai khna. He dada ho. Oi. Swkang maya bokhong. Moni sarda? Nai romdi. Nai di. Ang khe bahar nai nang. Omo tamo ma ba. Ba thaska kaisa. Bazar ni ta mo na khe nam boroni. Bazar ni jarang na ta. Oro hai khe bahai sukur gir kan le kawa khak pai no buno mo gada. O hai ma khai khe kawa. Thaka bai moni se. Tebo khna. Eh, mende. Ole. Omo? Sida tira khang dam sala. Mo tin khana di. Tin kha. Khaka. Khak te na. Ini ang kaisa khak ni tin che. Bolong sitra mas na. Nai thene. Nam lahasi wagiri giri. Kema, omo, sing kai phuru muni le kheno tamo. Sida, nus kai ble. Ang sunya phegena. Tok da, kon phayana. Ang la sana sorgo. Alaya hayang mang bo. Bethan la. Tep khagdi. Tong ble. Ma, tang tani pene. Ngi thani or thing. Ole, jere. Ole. Ang jang ke. Ang aja kena si. Mor jaga na. Ang buthanai. Mente. Jere. Jere. Eh, jor jor ang ri kwtal tini. Ah, nala. O swi rok se ano ri sumano mano ri kwtal. Ha, wakhak lai ri ko chini golap duita bangkha. Kormo kala. Kormo ya. Om tam colour hwnwi ma? Orange. Orange. Orange duita. Jere. Jere hingke tamo sano ri kwtal sumano go phari lamo. Kobor hai bwkhnai bukhuni khalai ya tau to. Are. Nerem sio. Kono saban rok bai tuku maya, thok rok khul maya hwno koba. Are han jimi khaljak ba thok khuljak ya. A je thwiman dino bokhorok suinya mani hingke ba kobor ni tongma khe han kobor hai wng tongma. Tamo khlai khe. Soisa biyang mano yokma logi no mari. Oh, denda rok. Ang omo muaising rok kaimano aswk tor thangkha omo no. Sobchani kotor lo muaising sing sini. Ayang ni phuina hari kaimani korok khe wngkha kosi bilati. Omto sob borok tam hwn saimaya. Kosi bilati da hwn, oino da hwn, abo ang saimaya. Obo thai khe khe to phunukano bahai bwthai rok. O jaga kisa kaijak hwnkhe wngkha. Nuka gana o tobo ang agi bwchwlwi kaisa khiklai mani a tobo nachaikha. A jaga no char kwswng rikha phunukha nongno tabuk ang. Iko omo wngkha chakmurani. O lwngsano omono nang phunukgo nangno. Iko angul kaimani, aphuru kaimani aswk jora torkha chini angul. Aswk jora. Ma oro se kurbuli tongsu. Oro kosoi belati kaimani. Omo dong sanwi tongkha ayang saka o aswk jora sogwi khe bo. Iko. Oro ni waisani tobo sini kotok, kotok. O kolpho wngkha hawar ni ko buar bar tongkha. Kolpho bubar barwi tongkha chini. Biyang thangwi tongwi sara hor. Biyango? Bui ko Rahul rwgwi manai khe bo. Ayang harungo waisani. Bono soitan bisi berwi tongwi o. Maktham. Tore, tore, tore. Hello. Hey, smile please. Smile please, mada. Khachi khachi phaji. Omono hinja. Ameleng. Ameleng. Oh my yo. Ni bukung koto koto bui nukha da. Emeleng, bukung koto koto khe no nukha da. Ajili. Ajili. O ma, omo khe andi, wa ma. Andi no nugui ne samna nung lai sai me bong no tini. Borok ba ano hwna ta. Bari kwtal nung simi kano hwna. Oi, 150 kha, kha, kha. Sida nung simi ko. Kha, kha, kha. Dai to tong ang bolongo hano musungye motok jang kiriwo. Oro ni masa khase 150. Iko yaphang ni simi hima hai. Pura nyo iko ron simi. Iko nukjak liya Rahul ula ula khlai tong. Boron simi 150. Lamo naijak khu. Cherwa nokho thani. Iko o khak padi. Sai pen. Sarigo tam khe chanai. Labra da sa online nai. Koite mankha? Tinta mankha iko. Da, tam labra khlai labra. Hani bazar, bazar tai temsa. I abo naila, um tam buhur rai thangsa. Wa mayu. Ra rakha? Nus nuklaya. Aswk gana sus nari korsi. Rahul basai tong. Iko, iko, iko. Waisa kotor mang thaka. Nus, nus, nus. 150 le sal. Oro tong hole mogana kaisa kohoi. Abo nang khe tongma thik no. Kwrwi tei. Oro. Tongma thik ni tongma. Ma koite khe kana ji. Jodon tong mo mo rakhe na. Abo tinta kheka, chwng khakmani abo. Tinta kheka. Abo. O buphang sobchang kotor koita kheka, duita sna. Duita. Duita phano abo buphang kaham, ai bwthai kaham wngnai, thaiching puro haini kaham wngnai. Tirok rogona hinkhe tak tongkar sino ulo malai laiwana. Bodam bwkhanai bango. Sok lita. Aswk tight hinkhe ba. Mogoda sok rwna, mogoda. My God. Thik ya. Tam khaijak sernai? Sernai? Serya. Bon bwsako khulina naio. Asa ani yago. Ga current risi nung yong na serna abo? Serya, bono sokna naio. Boro? Boro. Ge aran hori sita. Wngkha, wngkha khe si phaikha. Aro tei khamna? Handok bo? Oh, kisa, oh, sting sar. Kisa kang phate di. Asa asa mana nuho, namaste. Moso sapi gina kha. Ari! Kola, la thale. Omorok rwdi. Omorok bisi gara phaibika. Tini chwng mogoda mosting chalainai. Moso kwthwi simi sogwi nakha. Moto de naijal bai. Alu kisa rwanta. O simi hinkhe borok kwphana ba bo. Tama nang ai khujaka? Aram tini. Swiba wande, swiba wande. Tei kupre mali ara hor. Osong do. Alu kisa rwgwi nara. Tam thok khuljakla. Nwng tam chanai sla? Ang yago thok khulwi namani. Abo tam chanai? Alu se khe khrwk kha. Ei. Ani yago se kotor khe sari. Nwng somai mano ba? Ha? Nari, nari. Aswk tamo tongnai bono bai. Chai phung le da. Chengra chai phung le. Swi rok na da? Mo tem sakan had na jabo tam bekreng rok. Aro mogodam khe swkagwi na da no. Aswk gana. Mogodam kwtal buphangni hinwi srapeng srapeng kha. Bo khe khago chwng khe sao. Yes. Ngar mle Rahul mosting bagwi. Baksa diba? Rahul khe sao. Khuk pai bisinta. Wngkhe yang mosting khagina yang khwlai dima. Ani mosting sapik bai kha. Thok. Muisa man thok kisa rilo. Bisi yoknai si. Mogodam ri rohor di ba Rahul ang tang di aro. Yang lagi. Sao ni som sel di. Kisa som nang da papa no. Bwswk janing no, bahai janing no, bai yo ani yak khe. Thokli na da kono yokna nai. Babu nangliya. Kisa test khlai nai khe mogodam mosting. Thoka. Thokma to thoka. Ang som nangla kha. Ekdom nangkha, thoka. Ni yak sugo nang, yak yok bai kha. Hwnkhe. Sao se, hwnkhe hwnkhe yok tongla. Eh? Tamo. Muya de. Sound toni. Toni. Tamo lai khe sama bo. Toni kita. Ala age ta stai se. Nai phunukni bangno. Si bai thui tongo phunukni bangno baso. Okay. Masa khe bodyguard. Hwnkhe tini vlog oro paisinai, jotono hor kaham. Tei chini channel no je subscribe khlai rok, please kisa subscribe khlai di, like khlai di, share khlai di, comment khlai di. Hwnkhe tini bagwi tata bye bye, jotono hor kaham.